Byenveni ankor enn fwa, Sesel. Aprezan nou'n pare pour nou topik konversasyon pour ozordi, mardi le 4 Desanm 2018. Parey mon ti'n anonse pli boner, nou topik ozordi se kartel dan Sesel, dan bann biznes. Me avan ki nou zwenn nou envite ki avek nou ozordi, ki'n fini pran son plas, Peter Roselli, mon pou propoz ou en video ki nou ti ganny sans fer yer, kot nou'n al kot en lakonpannyen, anfet, ki fer en biznes wholesale, e nou'n al laba pour nou evalye en pti pe ki mannyer li vann son bann keksoz e apre bann pri ki vini lo marse, parski pour nou, konman bann konsomater, nou pe get kartel, byensir, osi afilye avek pri ki keksoz pe ganny vann, pri lavi. Alors, mon propoz ou dan lakour sa video e apre nou ava koz avek Peter Roselli. Nou'n tann bokou koze lo bann zafer kartel dan Sesel resaman, kot, anfet, nou pe dir bokou Seselwa pe ganny afekte avek. Nou isi kot enn bann magazen, bann laboutik ki fer bann biznes wholesale, e nou fer en pti lanket nou menm pour vwar ki mannyer bann pri, letan i dan wholesale, apre dan laboutik ki mannyer i monte. E nou kot magazen Arasu isi Providence, kot nou pou vwar en pe bann pri ki li i fer vini konman en wholesaler, konbyen i pe vann avek bann magazen, e apre ki mannyer sa pri i al vann lo market. Rebecca, nou pe fer en pti lanket si ou le pour nou vwar en pti pe bann pri ki zot pe vann isi kot Arasu Wholesale. Par egzanp, mon a pran disik. Annou konmans lo disik, petet ou ava eksplik mwan en pti pe ki mannyer i marse. Ok. Well, parey nou wholesale pri nou vann li 9 roupi 75. Parey si pou al dan laboutik, i sipoze vann 11 roupi 25. Koumsa son pri nou mete, nou met zis son 15 poursan lo la ki sipoze. Me selman disik li i napa li. I napa poursan lo la. I napa, savedir zot kapab vann li pri ki zot anvi? Non, zis sa i pour nou konmsi nou ki fer koumsa. Pa i annan keksoz ki vin avek taks, be i annan keksoz ki napa taks lo la. Konmsi sa pri la, apre zot markup sa, ki mannyer? Wi, nou, nou vann ek zot 9 roupi 75, selman zot sipoze vann sa 11 roupi dan laboutik. Selman i pa vann 11 roupi? Non. I vann bokou pli ser. I annan ki vin pli ser, wi. Zot fer bokou profi avek sa pri ki zot pe vann? I annan, normalman, i met zot pri pour zot. Non, non, zot isi. Non, nou pa fer, non. Zis 2 roupi, 1 roupi lo la ki nou fer, oubyen 50 sou, konmsi depan kantite ki parey komisyon ki vini ki nou mete. E en lot prodwi ki mon war ki pe vann en pti pe bokou plis ki sa pri ki mon vwar la, i dile. Yes. Ale, eksplik mwan. Normalman, dile i vann 14 roupi 50 enn, ki nou, nou vann. Zot, zot sipoze vann 16 roupi 67. Me selman ler dan laboutik, zot pe vann 20 roupi, 21 roupi koumsa. E zot vin aste isi, sa bann, Wi, zot vin pran ek nou isi. Ok, ok. Apre, lekel lezot keksoz ankor ki petet mon santi i annan bann pri en pe egzorbitan deor? Sa bann juice normalman nou vann 3 roupi 75 roupi, me dan laboutik zot sipoze vann 4 roupi, me zot pe vann 6 roupi, 7 roupi, konmsi, bon, sa bann pri koumsa ki zot pe vann. Ovaltine osi, i enn kot nou vwar i annan en pri ase ser lo market. Isi, si mon pe ganny konpran, Ovaltine i 40 roupi enn. 40 roupi enn sa program la? Wi, wi. Ok. 40 roupi enn. E si en dimoun vin aste, i sipoze vann li 46 roupi? Si dan laboutik i sipoze vann 46, wi. Ki anvi lo la, ler zot vin aste. Apre, en lot prodwi ankor la mon vwar, i Baby Soft Diaper. Yes. Ki anfet dan laboutik mon kapab dir difisil pour bann paran kapab afford Baby Soft Diaper, parfwa son pri ki pe vann. So, savedir la, letan mon pe gete son retail price, ki sipoze? Well, non, sakenn son pake i vin avek son pri. Parey sa enn ki la, pake extra large, i 157 roupi 39, nou vann en pake. Me selman, zot sipoze vann 181 roupi. Pour 52 diapers extra large. Pour 52 diapers dan en pake. Ok. Apre nou annan large. Son large, li i vann 169 50 cents, ki nou, nou pe vann zot pour 62 pampers, be ler pou al dan laboutik i pou tonm 195. Sa son pri ki sipoze vann. Apre nou annan medium. Son medium li i 173 48 sou. Ler i pou al dan laboutik i pou tonm 199 50 cents. Sa bann pri konmsi ki zot sipoze pe vann nou bann prodwi. Me malgre ki sa bann pri trev deor, i pe vann bokou pli ser, e sa bann, mon kapab dir, sa bann dimoun ki pe vann, bann retailers, dan bann magazen, pe fer plis profi ki zot. Wi. Zot pa santi sa i dezavantaz pour zot? Well, parey pour nou, li toultan konmsi mon boss i pa tro tro kontan, selman i pa pou kapab fer nanryen, kanmenm li i pe fer zis 1 roupi oubyen 50 sou lo sak, selman i pa pou kapab konmsi fer nanryen, sakenn dimoun i vann pour li. Wi. E apre lezot keksoz osi ki nou annan bann zafer ki La Vallachette osi tou son bann pri, ki mannyer ou kapab konpar li isi kot zot. En lot keksoz osi ki atiran la, se delwil. Nou vwar bann delwil orkide, Elita, e osi annan delwil extra virgin oil. Ki sirtou sa enn ki la, en pri vreman ser dan bann laboutik. Well, li son retail i 72 roupi, apre dan laboutik i sipoze vann 92 roupi, be 82 roupi 80 sou, sorry, be selman zot met zot profi la. Sakenn i fer pour, parey mon dir, sakenn i vann dan son fason, i fer pour li. OK, mon a dir ou mersi bokou. OK, mersi. Pour sa leksplikasyon. E ben vwala, Sesel, pour ki pe fer ou shopping tou le lafen di mwa, swa baby soft diapers, ou konnen ki bokou paran i depans bokou larzan lo la, menm bann komodite dan lakour ki nou bezwen manze, ou bezwen, parey nou dir, marsande, konpar pri. E zot vann wholesale isi? Wi, nou vann tou dimoun. Tou dimoun kapab aste. Alor, ou kapab organiz antre fanmir, si ou anvi fer en pti pe plis saving dan lakour, marsande e swazir magazen kot i pli bon marse pour ou. Vwala, sa i enn bann lanket ki nou'n al fer. Byensir, ou kapab konpar bann pri ki pe vann laba kot Arasu e avek bann dan laboutik. Mon annan Peter avek mwan pour nou topik konversasyon, kartel dan biznes. Peter, byenveni dan progranm. Dabor, konman sa va? Well, en pe fatige apre senk kouler akoz sik. Mon dir bonzour tou dimoun, yeah. Me selman mon'n pare pour sa topik ozordi. OK, Peter, dan sa video, nou'n vwar en pti pe bann pri ki pe vann bann komodite, parski nou konman bann konsomater, nou ganny afekte, byensir, par bann pri ki pe vann, e levidans se ki laplipar bann magazen, sirtou bann magazen Endyen, si enn i met en pri, tou i vann menm pri. E nou pe ganny afekte, byensir, e nou pe deklar sa konman kartel. Pour ou konman en dimoun ki'n etidye finans, biznes, komers, ki mannyer ou defini kartel ou? Anyway, avan tou mon al lo sa definisyon, mon ti a kontan fer en disclaimer ki mon la pa konman en profesyonnel, me mon konnen sa knowledge i pou ed mwan en kantite. Mon la konman en konsomater mwan osi. Akoz pour mwan i fatig mwan ler ou konnen ki pe pase e i annan lezot keksoz ki pe ganny kree, pe fer distraksyon pour fer nou krwar ki i en lot fason. So nou war dan levidans la, sanmenm sa ki ti enportan, ler nou vin lo sa progranm, nou annan levidans pour montre Seselwa ki nou pa pe zis koze. So pour mwan, lo definisyon, mon pou al li definisyon ki diksyonner i dir, OK, premye kou mon a fer li dan son term Angle, apre mon ava translate li. En kartel i ganny gete konman en lasosyasyon, anyway, mon a go directly Kreol, en lasosyasyon ki bann biznes ki similar, ki preski parey, ki zot annan kontrol lo manufacture, import ek supply, OK, ki zot group ansanm dan lespri pour anpes konpetisyon. E ler ou anpes konpetisyon, se ou kontrol pri. Once ki ou'n set ou pri. So, anmenmtan osi, fodre nou get li ki kartel i en proses normal dan biznes purview, konmsi i egziste kartel. OPEC i en kartel. Organization of Petroleum Exporting Countries. Nou fek tande yer ki Larisi in join avek Larabi Saoudit pour zot fer desann prodiksyon, koup prodiksyon. So, ekonomikman, i annan en prensip ki dir supply and demand. So, ler i koup prodiksyon, savedir i annan mwens supply lo market, e otomatikman, pri monte. Akoz fuel ti'n desann en kou, in deza once upon a time dan 100 e kek dolar en barik, apre in desann, in ariv apepre 30 e kek. Prezan zot santi zot pe perdi zot margin, alor zot regroupe. Akoz zot lager antre zot sa bann boug, kanmenm zot join ansanm, bokou fwa internally zot lager kanmarad. So la nou'n war ki yer swar, Saudi avek Larisi pour premye fwa in join ansanm pour zot koup pri. Sa i vedir la i egziste kartel dan lemonn. Ya, i egziste sa, mon dir zot, i egziste sa deal, i koup pri. E anmenmtan, ou tande ki Qatar in deside lannen prosenn pour li sorti dan OPEC. So, kekfwa pour li, i ava stabiliz pri e bokou dimoun pou tay kot li pour fer. So, sa i enn. So, bann rol en dimoun, nou annan lezot, also, nou annan lezot kartel, nou annan bann kartel dan drog, zarm, ou konpran, e menm bid rigging pour ganny bann tender. OK, so sa. Me prezan, apard sa, i annan bann lezot ki similar dan sa laliny. Parey nou pou get, i annan consortium, OK, kot en group dimoun i join ansanm pour en common interest, parey ou annan en specific contract. En good example mon kapab donnen se nou annan sa tinel ki pe vini, meton i vini, e mon kapab vwar kot en consortium i kapab ganny build up, kot mon kapab vwar VCS Group i join ansanm avek UCPS Group, apre i join ansanm avek VJ Group. So VCS son rol ladan, se li pour supply teknolozi, inovasyon ek IT dan tinel. UCPS ki annan dominans e ekspertiz dan quarry, prodiksyon raw materials, li i a supply sa, e VJ in expert dan konstriksyon. So, for a specific purpose, ou kapab build up en consortium. Then nou annan conglomerate. Conglomerate, li ankor, zot join ansanm pour bann common purpose. Parey zot kree bann synergies. Parey nou kapab get bann gran lakonpannyen parey Philip Morris, Lanmerik, pli gran prodikter taba. Li ki brand Marlboro i deryer li. So, mon rapel, Philip Morris ti aste Kraft Food, fromaz Kraft, ki en konpannyen ki ti'n fayit, e son valer ti zis $1. I ti pey millions of dollars pour li aste Kraft Food, pour li ganny sa non. OK? Ou war zot, zot annan sa group, Altria Group, kot zot in join ansanm, zot dan manze zot. Ou pou war tou sa bann gran lakonpannyen, bann retail stores, parey IKEA, Target, lot, bann Tesco, ou konpran? Zot kontrol tou sa la dan laliny zot. OK? E zot annan brewery, in antre ladan. Prezan, ozordi zour, dimoun pe konplent sigaret i afekte lasante dimoun. Sa bann dimoun, zot very innovative. Deswit zot switch, zot in fer bann smokeless cigarette. Ou konpran? Ou pou al dan bann pei Arab, ou pou war en sheikh pe pase avek en smokeless. Se pa i kapab an lor, i a pe fimen, i annan son kapasite finans pour aste sa. So, i en group. Apre nou annan bann diferan group conglomerate dan lemonn ki very effective. Nou annan Dangote, Nigeria, i pase lo CNN toulezour, i sponsor en kantite keksoz, akoz pour ou ganny en slot advert lo CNN, ou bezwen en kantite kapital. Nou annan Sami Group Kenya, bann dimoun ki al Kenya en kantite, Bombardier Canada ki fer bann private jet, e in vwar ki in bezwen al dan, fer son prop seat, akoz sa seat dan sa jet li menm, i en spesyalite. So, in kree son prop seat. OK, i fer tou son larou, son lot, lot, lot. Ki, it's permissible in business, en. Nou annan AT&T Lanmerik ki kontrol information technology, Fakhour Group Bahrain, Tata dan Lenn, nou annan Reliance Ambani Group India. So, i annan en kantite sa bann groupman ki egziste partou dan lemonn, which is legal and normal, en. So, apre, finally, nou annan syndicate. Syndicate i kwa sa? Syndicate i en lot groupman bann businessmen, e mwan mon krwar Sesel i pa kartel, i syndicate. I zot dan menm laliny keksoz, zot pa compete ek kanmarad. The difference is zot pa compete ek kanmarad. E byen kartel i annan bokou fwa nou compete ek kanmarad. Ou konpran? Ler nou pou get Venezuela ek son delwil ozordi, nou dan son delwil. OK? Nou pou get Nigeria, pli gran prodikter delwil dan Lafrik, in bwar delwil ziska mon pa konnen mwan. Vant in pete Nigerian ek delwil. Ou konpran? Selman son pep i ankor mizer. Son pep i mizer. Ou konpran? So, i i annan sa sinerzi ant sa de, e mwan pour mwan, ler mon analiz li teorikman, e ler mon dir, be, Sesel i syndicate. OK, prezan ki syndicate ou bezwen veye, si ou pe antre pour ou vin krwar ou vin kas sa network konpetisyon la, ou bezwen vey ou la. I pa neseserman annan ler nou servi vyolans, me zot kapab servi bann zouti sikolozik, aret aste ou prodwi. Ou konpran? So, i en vicious circle. Konmsi syndicate la, par egzanp, dizon, mwan, ou ek mon bann koleg, dizon, deryer, nou annan en magazen, sakenn nou annan nou magazen, e dizon nou pe aste kot, dizon, en dimoun ki pe vann, si ou le. Prezan, nou, nou pou ale, nou ki pou met nou pri, e nou ki pou kontrol son lavant li laba li. Si nou santi ki sa pe mars mal, nou kapab koz ansanm, nou dir nou arete aste laba. Boycott sa enn. Ou konpran? E dan lemonn, si sa syndicate manze sa. I annan plizyer syndicate la, nou pe get zis laboutik, i annan lezot keksoz ankor. Me i annan, annou get si en syndicate zarm. OK? Sa bann boug i asize, i think, akoz bann, zot asize, zot mazinen, zot dir, bon, OK, annou kree en lager Soudan. Pour nou vann nou zarm. Pour nou vann nou zarm. Ou konpran? So, i bann keksoz, me selman ki in the end nou bezwen, it's normal dan biznes, akoz mwan, mon en boug ki believe dan filozofi biznes, once ki ou'n konmanse, napa baryer, napa frontyer. Personn pa kapab bar ou. As long ki ou biznes i fair, OK, i morally and i apre i fair. Be, Peter, nou al dan ka sitiasyon Sesel. Par egzanp, dapre sa ki nou'n vwar, kot magazen Arasu, ki mannyer i pe vann son bann prodwi. E si nou parl dan bann laboutik, nou konnen Sesel plis Endyen ki kontrole. Preske tousala sa pri parey, zot pri parey. Ki i vreman i kwa sa sitiasyon? Anyway, avan ler mon al lo la, mon pou rakont en pti zistwar konmsi kot bon pe letan, 2008, mon rapel, apre ki nou ti'n antre dan sa kriz enternasyonal ekonomik, mon ti pe fer en pti resers pour konnen why ki en Seselwa i al dan biznes laboutik, i pa succeed, e Endyen i succeed. Dan mon bann resers, mon al kot Indian High Commissioner, e mon ti rankontre anbasader, sa High Commissioner, e ler mon pe eksplik li, i ti dir mwan en parol. "If you wanna know this, I will send you to India for free." E vre, mon ti al dan Lenn. E ozordi mon tournen, mon konpran Endyen, son kiltir. Ou konpran? Nou konman Seselwa, nou pe ganny afekte, nou. E zot, zot kontrol more than 90% trade dan Sesel. So, zot pa pou kapab dir ki zot pa ladan. Zot ki ladan. Apre, mon ava eksplike bann lezot dimoun ki ed zot vin koumsa. Nou menm nou ki'n kree sa bann dimoun, fer zot vin koumsa ozordi. So, sa ve dir nou pa apel zot kartel, nou apel zot syndicate dan sa ka. Wi, annou met toulede ansanm. Kartel ek syndicate. Issue pri lavi Sesel, i pa sa issue kartel ki'n kree sa. In zwe son rol li. Me issue se pri lavi ki napa kontrol lo la. Sa issue kartel la, i annan zis en lorganizasyon ki ti sipoze pe deal ek sa. Se Fair Trading Commission. OK? Me mwan mon get li. Fair Trading i kapab kontrol kartel? Non. OK? Non, dan en sans ki zot napa kapasite. Si nou get li, historically, nou ti annan NATCOF. Ti en lisyen ki ti zis ap boye fer tapaz. OK? Ler bandi koste kot lakour, i mank en lisyen ki ti taye. Then, nou'n come up ek Fair Trading Commission. Mon'n byen happy pandan sa, akoz ti'n manke Sesel. Finalman, ler mon get li, mon ti pe ekspekte en Labrador. E sa Labrador, i paret mwan son ledan i plastik. Ler i morde, i pa fer lefe. So, ki nou bezwen fer? Nou bezwen empower Fair Trading pour fer bann market analysis, bann obzervasyon. OK? Parey taler mon'n koz ou lo trwa konpannyen Sesel i join ansanm pour fer tinel. Sa i mon lespri fou ki mon pe mazinen la, pour mon kapab donn ou en leksplikasyon, en konparezon. Me si sa zanmen i arive, nou pa zis les sa arive sa. I bezwen annan bann expert ki asize pour gete ki lefe i annan lo lekonomi. Ou konpran? Ki bann dominans ki pou annan, akoz Fair Trading, son rol se i bezwen vey dominans. Be i annan biznes ki ou pa kapab kontrole. Parey mon dir ou, napa frontyer, napa baryer. OK? Si mon get Creole Travel Services, OK? Ou pa pou kapab al bar li pour dir li pe fer vertical integration. Personn pa'n antre dan sa zwe. Li in invest son larzan ladan, e biznes ler ou ladan, napa personn ki kapab anpes ou. Ou bezwen zis fer sir sa dimoun napa en kalite dominans ki fer li unfair. Ou konpran? So nou bezwen empower fair trading, pa zis bann enspekter ki al pase konman pri kontrol. I bann analiz, e nou annan dimoun la, nou annan the right human capital, mon respe sa bann dimoun, mon konn zot, zot annan kapasite. E gouvernman i bezwen pran son rol ozordi, si nou krwar, mwan pour mwan, larepons kartel i wi, non. Akoz i bezwen annan levidans pour prouv sa. Mon pa kapab zis vin koz lo la. Me ozordi, si nou war nou dan sa kartel Endyen la, akoz i zot Endyen ki pe run trade. OK? Mon pa en dimoun zenofobik, parey mon dir ou, mon al train dan Lenn, e dan de ki mon ti tourn Sesel, mon aret servi sa mo Malbar. Malgre ki mannyer mon'n grandi, sa mo Malbar ti en mo ki nou servi an deor laboutik, mon pe al laboutik Malbar. OK? Prezan sa nou pe sey kasyet deryer sa. Me la ou'n war, ou'n anmenn levidans, pa dir Malbar la, deryer sa la, zot pe desir trip Seselwa avek zot pri. Zisteman, apre, letan nou pe get kot ARASOU, i annan ankor bann lezot wholesaler partou, en pe partou. Petet i pa pe fer much profi laba, me letan i pe al lo market, zot pe fer akout 7 roupi, 8 roupi lo en prodwi. E nou Seselwa, nou ki pe bezwen war nou, konmsi koze nou pe anrisi zot si ou le. Yeah. So, sa la, i baze lo egoism. I osi, i en filozofi dan biznes, egoism. Parey en dimoun i servi sa mo egois an angle, tou kou nou servi en mo kekfwa dan son bout negativ. En dimoun in travay, in anploye tou sa letan, i deside ganny en pe plis larzan, i al dan en biznes. It's ego. E selman i en serten ego kontrole, modere. Me apre i annan bann ki zis li, i egzazere li to the extreme. Prezan, mwan mon krwar, sa bann Endyen, by nature, zot napa sa kalite egoism extreme, extremist, akoz si ou war Adnan Tata, Ambani, in vin bann big, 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 vini menm pour Endyen deklar li milyoner li. I pey tax. OK? Akoz Endyen i operate, i annan trwa liv li. Enn pour son met, enn pour li, enn pour tax. Ou konpran? So, zot pa'n by character, mon krwar, zot koumsa. Me sistenm in les zot. Ler napa kontrol dan sistenm, zot in abiz lo la. Ou konpran? Sanmenm sa mon lans en lapel avek zot, sa bann boug. Nou konman en pep Seselwa, pour nou, nou'n beni nou. Nou'n ganny choose pour nou reste lo en zil parey Sesel. Fodre nou mazinen, nou lucky, Bondye in bless nou pour met nou lo en zil koumsa. Prezan nou, nou'n sorti dan kat kalite kouler disan, ki enkli zot tou. By nature, Seselwa pa zenofobik li. Me sa sitiasyon ki pe arive la, pe fer Seselwa anmerde. E sanmenm sa i annan, kekfwa nou pa pe raporte, kekfwa en zour ler pou ariv en sitiasyon. Dan nou letan politik lontan, Endyen ti ganny viktimize, ti ganny touye. Mon pa pe wish sa bann keksoz i arive. OK? Akoz nou bezwen mazin history in the world. Akoz definitivman, sa bann sitiasyon mannyer pe arive, Peter, Seselwa i konmans anmer. Lamertim tonn, mwan osi mon anmerde akoz mon en konsomater. Ou konpran? Ler ou dir ek en boug mars an de. En? Ou marse depi anvil la, lari bazar, kot mwan mon apel sa, i annan bann ron Cook Street la, en? Ou monte left, right and center. Lontan zot ti always on the right. La zot in move kot Srinivasan Complex. Tou Seselwa mon krwar biznes in sorti la. OK? Ki ti annan en pti laboutik lenz, in vin laboutik manze. Menm parey, sanmousa, lot, lot, lot. Ou mars an de, ou a monte kot Guinness kan lari Angar. Gete konbyen i vann en bwat baked beans. Tou pri parey. Mwan, mon'n deza fer mon bann prop obzervasyon, mon konnen i riske, mon pa care, akoz zot pe abiz sa pep. OK, zot kapab fer sa ki zot anvi ek mwan, zot pe abiz sa pep. Mon'n sorti, mon swiv enn anba la. I vini, i antre, i donn li en papye, en karton baked beans. Koze, dalili, dalili, dalala. I monte. I ale, mon swiv li, i antre dan sa lot kot Divaz Arcade. Koze, dalili, dalili, dem gam. I sinyen papye. Pli tar mon pase, baked beans i 19 roupi partou. Ou ganny mwan? I dir, ou ego, nou pe koz lo egoism. Pour mwan egoism, se ler ou fini travay tou le swar, ou al bwar en whisky Yacht Club. Savedir ler ou pou met ou pri dan ou laboutik, i bezwen enkli whisky. Me si ou aste de labyer, ou al bwar kot ou, then ou pri pou konsern sa de labyer ki ou al bwar kot ou. Me sa bann akoz i reste parey. So nou'n les sa arive. So Leta, mon propozisyon, gouvernman i bezwen come up, empower Fair Trading Commission, OK? E annou asize fer analiz aprofondi. Akoz nou annan bann konpannyen, nou annan sa issue license kot nou donn en boug i fer import, wholesale, retail. E la deza nou annan en sitiasyon, nou VAT. Gouvernman osi bezwen get sa VAT. OK? Mon fatige donn legzanp, en dimoun i anmenn marsandiz, 100 roupi, landed cost. Mon pa pe met profi lo la, mon met zis VAT. 15% VAT, point of entry. Sa boug i en wholesaler li. Zour i vann sa lot boug ki'n vin kot li retailer, i bezwen met en lot 15. In fini vin 130. OK? Li claim back son 15% tax, son tax i zero akoz businessman pa les nou Seselwa ganny, mon napa en lot mo pour mon dir, pa les nou ganny anbete, OK? Ki businessman pa pey tax li. Nou konsomater ki claim tax, ki pey tax. I met son 15. Sa enn i pran, i vann en lot boug, en lot retailer. Sa retailer i met dan laboutik, pe esper nou konsomater vini. Ler i vann, i met 15, i claim back son 15, zero tax li. I fer 45. Zour nou, nou antre dan laboutik, nou vin aste sa item, i met ankor 15. Li claim back son 15. Nou kot nou claim nou? Dan toilet. Sa marsandiz in ariv 160 roupi. So, mon pa ankor met profi sa boug, mwan. La nou napa profi. En, Arasou i met 50 sou, ler i al dan laboutik, pri sepa konbyen, nou napa Virgin Oil, nou napa Ovaltine, pe vann vre 80 kek roupi, la ozordi nou vwar 45 roupi pe vann ou retail. My friend, met en 10 roupi, ou pe ganny plis ki sa boug ki'n al aste, in pran avyon deor, in al anmennen, pey tou sa deal. So, egoism. Zisteman, Peter, ou pe koz la, mwan, letan mon get sa bann pri, letan mon al kot Arasou, mon bezwen rod li menm li an personn. Mon demann li, be ki mannyer ou viv, ou pe fer vini sa bann keksoz, kote oli ou profi, ki ou pe vann li, ou pe ganny 50 sou profi, i dir mwan koumsa pour dir li, in viv Sesel plis ki 30 an, Sesel i son pei, e imazin sa 95 000 zabitan Sesel, so sanmenm sa son bann pri koumsa. I pa pe imazin pour li vin en super milyoner, me pe imazin pour li ed sak pti fanmir Seselwa. Vwala the philosophy of egoism ki mon koz lo la. Plen dimoun i antre dan biznes, nou pa swiv, anyway, nou napa letan, me selman nou annan Guy Morel Institute, kot nou montre dimoun sa bann keksoz, ou konpran? I en filozofi. OK? E la, sa se lafors Endyen sa. Tigit, tigit, pa tigit, pasyans. Ou konpran? Sa ki mon'n aprann ek zot dan Lenn, pasyans. Ou met 25 sou dan deal, pasyans. 25 sou i tonm ater, zot a pwenti, zot a tire anba kontwar. Nou konman Seselwa, nou les sa pase. Nou osi, nou konman Seselwa, nou bezwen debout konman en konsomater. OK? Si nou war sa prodwi ser, nou bezwen aprann fer sakrifis. Once and for all. Si 3 mwan nou pa aste Ovaltine, ou konpran? A sa pri, son Ovaltine a reste ek li, a expire. Si nou pa fer keksoz, nou konman konsomater, sakrifis, akoz sistenm in fini deborde. Si nou pa sakrifye nou, nou pou ganny, nou pou mor ek sa bann dimoun. Ou konpran? So, i annan ki dir nou pou ganny rape. Ya, mwan mon apel sa pet nou lonbri. Ou konpran? Lonbri pou desire, ou konpran? Avek divan, nou bezwen fer sakrifis akoz Arasou, kekfwa i enn sa bann boug, mon konnen Arasou i lorizin Endyen, me selman i en Singapouryen, OK? E at least li, son egoism i very moderate. Akoz li pou gannyen, li pe anmenn wholesale lakantite. That's business. Ou ganny 50 sou lo en deal, mon ti annan en zanmi Sid Afrik, en zour i montre mwan, Gaddafi in order 4 milyon vial bann deal si la, bann zarm kemikal, en, pou donn bann dimoun, en, bann antidote. I ganny li 10 sou lo la. Konmsi ti gou pou mwan kont 4 milyon par 10 sou. But it's money. Be sa pasyans. Be Endyen i koumsa by nature. Peter, petet en lot fason ki petet dimoun i santi zot pe ganny afekte kartel, i pa zis konsomater, me bann dimoun ki dan biznes. Mon rapel ti annan dimoun ti pe dir mwan, pran legzanp delo, bann delo mineral, i annan serten laboutik Endyen ki vann zis en serten kalite boutey delo mineral, e bann lezot delo mineral ki pe prodwi par Seselwa i soufer en pti pe, e osi par egzanp bann biznes, bann dimoun ki fer bann pti snacks. zot osi zot pe ganny vreman tape. So, mon pe dir pa zis konsomater, me bann dimoun ki dan biznes, ki mannyer ou'n fer en pe letid lo la? Well, ankor sa deal, mon leksperyans, mon training dan Lenn, se zot power Endyen, se communalism. Zot annan sa ki nou apel bann kas zot, bann diferan kas. Si ou dan kas, ou pou ladan. Si ou en sinyatir pile, ou pou dan komers. Si ou dan en lot sinyatir, ou pou dan militer. Si ou Gopal, ou dan militer. I koumsa, i bann diferan kas. Me zot power as en biznes, akoz mon vreman en vye Endyen mwan. Konmsi kot biznes i konsernen, zot in ganny bless pour zot fer biznes. They know how to do business. OK? Me zot, enn zot lavantaz se sa communalism. Ou konnen, i annan, nou servi sa mo Malbar, ki ozordi nou pe anpes nou servi, mon pou servi, akoz Malabar i en leta Kerala, mon, part of mon training, mon ti reste Kerala, OK? I en landrwa, e sa bann dimoun ki reste laba, nou dir zot Malbar, OK? Me nou annan en lot mo ankor ki nou servi Sesel, nou apel Aya ek Tanbi. So, si Aya, napa diri Sesel. Tanbi i annan li 50 bal Victoria, Aya napa Baie Lazare, i pou anvoy de bal li. Prezan nou, nou zis fer get en kou, nou Seselwa, nou pa kanmarad nou. La en lot nou febles, nou detri kanmarad. Ou konpran? Mon pa pe dir nou osi annou fer la en tribal war, be nou bezwen debout konman en pep. Akoz i en weakness ki bann la in antre ladan. Ou konpran? En dimoun, en Seselwa, i vini, en kontrakter, i demann sa lot, son zanmi kontrakter, pret mon mixer. Sa rate ki pou sa boug la, tou son profi pou al pour li. Nou pa konsolid nou frer Seselwa nou. Ou konpran? Nou pa konsolide, mon pa pou dir Seselwa la anler al fer sakrifis ki Endyen in fer, met en tapi ater aswar dormi mwan. Me selman nou bezwen veye ler nou fer biznes, nou pa kapab aste en lili 45 000 roupi pour nou al dormi lo la. Ou konpran? Nou bezwen mazin sa. Me dan sa ka, par egzanp, kot zot pe, si ou le kontrol en pti pe lo lavant, petet bann dimoun ki dan biznes ki pe vann zot, zot pa pe vann. Zot koumsa, i communalism. OK? Mon pou dir ou mon pou al Lari Angar, i annan en serten laboutik, mon pou antre ladan, mon pou demann li top up, i dir, me in deza vann top up cable. I vann zis Airtel. Be ki koneksyon Airtel i annan ek sa magazen Endyen? I Endyen. Be i napa fason pour nou kontrole sa, par egzanp, Fair Trading Commission, par egzanp, si en dimoun, dizon, i konnen i vann son pti gato, i abitye met dan tel laboutik, e i konnen pour dir son bann keksoz in ganny met anba, i met anba, pa pe vann, ki i kapab fer? I met pour li, prezan ou ariye, sa enn ki pe anmenn gato piman pour li, sa Endyen la, i pa license li. Mwan, mon konn byen mwan, akoz mwan en boug ki defann byen tou, mon pou toultan mon lavi defann bann pti biznes Sesel. Sa bann dimoun i pas dan en tes enkrwayab. Tou sa dimoun ki pou tann mwan la pou konnen. Bann dimoun kot ESA ek SENPA, zot konnen i zot louvraz. Medical, lot, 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 vin get ou lakwizin, demann ou fer en lot kastrol pour ou manze ladan, ou napa drwa servi, ou bezwen al aste en lot kastrol pour fer gato piman ladan. Zot pas anba tou sa legzizans, zour the only market to sell i zot, akoz napa Seselwa dan laboutik Sesel, apard La Digue, e Endyen fini antre lo Mon Zil. Endyen antre La Digue. E zot pe fer byen sa enn ki annan. So, ler ou vini ek ou marsandiz la, bann la i pran pour ou, i met la anba, sa enn ki li, i not license, nou pa kapab tras son sours, nou met anler, i annan sa gou latous gato piman, li pour li, i vann. So, delo i kapab ariv parey, mon napa levidans, selman market pe koz lo la, bann businessman, lot zour mon tann ice cream, ou konpran? So, nou bezwen empower fair trading. Mwan, mon pa pou blanm fair trading parey i ete la, mwan. Pa zot tor. Me sistenm gouvernman ki'n les sa deal ale, ou konpran? Nou pa al lo por, bann leakage ki annan, si nou pa al lo por, i vin en container 40 pye. Devan, in mete lo son bill of entry, diapers. OK? Nou ankor pe pran en zonm as en imen, fer li antre dan sa container, konmans tcheke. Ler i lanmwatye ek sa soley midi dan sa por, napa en pye dibwa. Sa boug in fatige as en imen. I certified. Aler deryer i kapab annan whisky. Lekel ki pe perdi? Nou. Se nou, businessman, ki kontribye Sesel. Gouvernman pa kree nanryen li. Me selman pour napa anarki, nou bezwen en sistenm kot nou pran nou larzan, nou met dan en common account. E li i deside depanse. E ler gouvernman i depanse, par egzanp, bann proze kapital, pti biznesmenn i bouze, i ganny kontra. Ou konpran? Be selman en boug prezan i vini, takse ou en deal VAT, ki me selman li pa'n pey VAT gouvernman, i en leakage, pei pe perdi larzan ladan menm. So, i annan en ta abuse kot gouvernman, you need to bring a scanner. En scanner ki container i pas ladan, Malezi, sa bann pei, Singapore, tousala i annan. Zour Malezi met moratorium lo delwil ek diri, pa eksporte. Ou konnen konbyen dimoun ki try to smuggle diri deor akoz market i lour? Zot tou zot ganny tyonbo akoz i annan en scanner. As en imen i kapab ganny bribe. Ok, mon'n travay dan tax mwan. Mon'n ganny enfliyanse ek en kantite dimoun. Me selman ler mon ti vini, mon ti siny en dokiman ki mon pa merit fer sa. Mon ti annan bann mentor, bann Ostralyen, ki ti dir ou pa kapab fer sa. E mon'n grandi ek sa. Ou konpran? Peter, be si ou le, touzour lo sa zafer kartel, mon annan dimoun ki dir pa zis Endyen ki fer kartel dan Sesel, i annan bann lezot nasyonalite osi, e sa dimoun li'n pran spesifik Hidden Island, kot i dir bann Sid Afriken, li santi pour dir sa i en kartel, lefet ki bann Sid Afriken, letan zot fer, zot dan zot biznes laba, zot anploy zis zot bann Sid Afriken e zot tant pour met Seselwa deor, e sa pour li en legzanp kartel. E en lot dimoun i dir, mon demann ou ki mannyer ou eksplik sa dominans dan lendistri touris, ek sa de pli gro DMC ki pe detwi bann pti biznes, boat charter, local restaurant, akoz zot annan bato excursion, ferry, lotel, restoran. E sa, i dir pe touy lendistri touris. Apre la ankor, dimoun i dir dan Island, Sid Afriken ti manze dan nou lasyet, zot anmenn bato, apre zot fer charter ilegal. Ok, mon ava al sa zafer DMC, en. Nou rapel nou ti annan TSS, lot, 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 Mason in la, survival. Mon tir mon sapo ek en konpannyen parey Mason. So, apre Msye Albert in vin ek pour li, pour mwan, mon konsider enn bann, mon salye li konman enn bann gran antreprener Sesel. Me nou bezwen veye avan ler nou dir i pe pran tou. Nou osi nou bezwen asize, mazinen, akoz, ok, mon pran legzanp La Digue, mon konn La Digue tre byen. Ou kapab train en boug dan nenport kalite domenn biznes ou, in the end i dir ou i pe al fer bisiklet. I dan zot DNA. Ou konpran? So, lekel La Digue ki'n kapab asize, join ansanm pour zot fer en DMC? Me ler ou pou get touris dan Sesel, La Digue i sa diamond dan sa crown. Ou konpran? So, en bann group biznesmenn, en ta biznesmenn ki annan en ta gale dan pos La Digue. Why we don't join together? Menm annan en labank originate from La Digue. Ou konpran? Praslin. Tou sa touris ki vin Sesel la, mazorite i al Praslin, La Digue. So, lekel ki'n al dan sa laliny? Prezan Msye Albert in al ladan, nou bezwen be very careful, en. Li in ale li. Personn pa'n antre. Parey mon dir zot, biznes la, ler ou'n antre ladan la, bann ki pa ladan, zot pa pou konn sa. Me i napa frontyer, mon dir, napa baryer. Konnen ou dan desant, ou pe deboule. But we need to control. Si nou santi Kreol in vin en sitan powerful e dominant, then Fair Trading Commission ek son bann lezot dimoun, bann advisors ekonomik, i bezwen asize pour gete pour mannyer pour kontrole, akoz, vreman, ki mon pe dir, menm Lakour Sesel, nou bezwen annan kapasite pour deal ek sa bann sitiasyon. Kartel, la nou pe koz vertical integration. Ou konpran? Parey mwan, mon pou dan biznes, mon pe fer fromaz, meton, en. Prezan dimoun pa pe, sa dimoun ki pe supply mwan dile li, li pa pe supply mwan regularly byen. Definitivman, mon pou al aste en laferm ki annan bef pour mon fer mon prop dile. Ou konpran? Biznes i vin koumsa sa. Me selman annan ler i annan bann egzazerasyon, i deborde. Going back to Eden Island, i serye, i vre. Sanmenm sa sours nou soufrans Sesel sa. Sa, konnen, weekend mon'n laba, dimoun i apel sa zil milyoner. I sours nou soufrans, sa en ta dil i pase la. OK? I vre sa, mon'n menm annan lentere kot mon'n management serten group konpannyen bato la. Vre annan ler nou prop Seselwa, nou pa apresye keksoz, nou pa serye. E dan minit ki nou pa serye, sa bann dimoun i kapitaliz lo la, i anmenn, ya, zot anmenn etranze. So nou pa zis get sitiasyon ler in arive. Nou bezwen toultan, mon kontan dir, nou bezwen fer en causes and effect analysis avan. Kwa ki'n fer pour sa bann dimoun. Me ankor, meton Seselwa i pa serye dan travay, Be lekel ki donn sa bann boug GOP? So, gouvernman i bezwen pran son responsabilite li osi. Nou pa les keksoz ariv en sitiasyon, prezan ler pep pe soufer akoz, parey sa issue, OK, la nou sorti en pti kou lo Eden Island, sa issue Endyen, i en time bomb sa. I annan en ta zafer pe pase dan bann distrik partou. Kot en boug i vini, i vin rann 10 sopin, en boug i le pran lo 25 roupi, lo 25 sou. Apre sa boug i sorti, balans sopin anndan dan laboutik. Dan zour pou pli worse. Prezan i pou vin en sitiasyon nou'n deza annan dan zistwar lemonn. OK, mon pa anvi sa i arive dan mon pei, sa Mississippi Masala. So, savedir, Peter, summarize, savedir pour ou santi pour dir sa bann sitiasyon dan biznes Sesel i arive akoz petet nou lalwa i tro lenient, nou napa bann dimoun efikas ki kapab met keksoz an mars, e nou sistenm fer biznes? Tousala, wi. Me selman ankor, lalwa li, i la li, i demann improve. Me ou kapab annan lalwa, si ou napa dimoun ki konnen ki mannyer pour egzekit lalwa, the issue is sa. Sa bann keksoz i la li. Ou konpran? In the first place, ler ou ti conceive Eden Island, zot pa ti pe mazinen, ler ou ti pe donn tou sa keksoz, i marketing, nou pe ofer tou pour sa boug vini. Me apre nou pa realize, nou bezwen annan en serten kontrol, pa tou dimoun ki pou vini ki pou prop. Ou konpran? Tou sitiasyon i pase la Eden Island, personn pa konnen. Akoz son fason ki mannyer i ete. En boug i kapab vini ek son yacht pase, si en bato in ganny letan pour mont, ki mannyer mon pa konnen, mon Diamond, sepa, ti mont la anndan, OK? Dan nou sistenm, sa lepok, lemonn ki nou pe viv ladan, teknolozi, ler i ariv la anndan ki nou war li lo koray. Me prezan en boug in pase ek en yacht ki pa kapab fer dan Eden Island. Vre Eden Island, sa bann dimoun zot servi zot bann dimoun ozordi, ou nepli war Seselwa, Seselwa, war li pe trenn en deal isi laba. So, everywhere, bazar i annan cartel, me selman, it's not on paper ki peser, sel landrwa mon krwar ki zot agree ansanm, travay ansanm, se ler zot lo kannal pe koz 40. Mon pa'n al laba, mon war lo televizyon. Ler zot ariv bazar la, tou sa pwason i parey, Anse Boileau, be la, zot pa'n pran phone call zot pour call kanmarad Anse Aux Pins, en, fer sir ou karang 150 en balo. Ou konpran? OK, nou, nou'n viv, nou'n konnen ler vann swet Sesel, i terib, pri pwason. But nowadays, it's not an issue, parey dimoun i manz, lontan nou ti manz lavyann zis Dimans. Ou konpran? E la dimoun i manz lavyann toulezour. So dimoun, son substitution i go for the meat. Ou konpran? Me peser, 6 er pe sonnen, karang balo i ankor 150. I ava anmase tanto, i a konzele, demen i a vin avek, i a servi 125. Ler midi, lizye pe rouz, i a kekfwa i a dir 100. Ou konpran? So, it's egoism. Lafason fer biznes, nou bezwen edik nou pep. Me selman, mon pa war Seselwa dan sa zafer kot manze i konsernen as such dan biznes. Mon'n train en ta dimoun, mwan. Ki solisyon? Petet, par rapor avek, nou konnen pri lavi, se nou Seselwa ki pe ganny afekte fas avek bann, nou kapab dir plito bann etranze, Endyen, Sid Afriken, tou sa bann etranze ki vin dan pei, vin kontrol nou dan tou diferan fason, menm dan nou komers, dan biznes, nou pes, tousala. Ki sitiasyon dan sa ka? Pour nou terminen. Well, si mon donn solisyon, i pou danzere pour mon pei. Mon pa anvi vin en fo profet. Si mon pou dir ek mon pep, debout. En? Akoz, si nou debout konman en pep, pou annan problenm. OK? Me selman nou bezwen debout. OK? Akoz, nou'n les sa sitiasyon deborde. OK? Kot nou annan en kantite problenm, nou, ler ou pou gete mon pei, nou moral fabric in fini nou. OK? Si dan en pei ou kiltir mor, ou pep pou mor. E sa ki pe arive. So nou bezwen fer en cause and effect analysis, go back to the source, i fodre al analiz nou DNA, ki nou, nou ti ete nou, ki mannyer nou ti viv, e kwa ki'n fer nou ariv koumsa. OK? Pour nou kapab atak sa sitiasyon. Akoz mon pa pou kapab donn zis en solisyon pour enn, akoz i konekte ek fabrik moral in kase. OK? Prezan ler in kase, sistenm in perdi kontrol, dan pei napa kontrol. Lalwa i la, me napa personn pe met li an aplikasyon. Se ta ki dan son konfor air condition, dan son soulye bout pwent, son kondisyon sere, son semiz lanmans long. Nou pa pe sorti pour nou al lo teren. Me sa pep, konman nou apel bann konsomater la, sa pep pe soufer. E mon very appreciative ki ou'n kapab al anmenn levidans pour montre en sample ki pe ganny touse. Mazinen, lo bann basic goods dan basket, napa VAT, mon a kont zot zistwar VAT. Ki mannyer en prodwi ki antre dan pei 100 roupi, zis VAT lo la i kapab end up 160 roupi. Licensing, nou bezwen get nou sistenm licensing. Pa responsabilite licensing sa. Li i ganny polisi ek lalwa pour travay avek. Se Leta, gouvernman i bezwen gete sa zafer wholesaler, retailer. Mon fer mwan, i annan businessman Sesel ki annan li pre 12 supermarket. E ler ou pe get Sesel, 60% or 70% nou disposable income, larzan ki reste nou dan nou lanmen, ler nou'n pey nou tax pour nou depanse, dan en fanmir, 60 a 70% i al dan manze. Apre i al lo land waste, en. 60% i al dan manze. E si i annan businessman Sesel ki annan li pre 15 supermarket, kot ou pou pase, ou pou pas ladan, be li si li i kartel, nou apel bare, i pe bar partou li, kot ou pou tay ou pou pri, ou pou tay, kot ou bezwen al La Digue pour al fer komisyon pour al dan laboutik Seselwa. OK? So, in the end, ler zot in bare partou, ya, nou fini nou. Ou konpran, konman konsomater. So, mon pou demann konsomater, nou bezwen fer sakrifis, debout en kou, si fodre pa aste. Mwan, mon konnen kantite laboutik Endyen, mwan, ki zot marsandiz i vann byen, la bor barrel i annan enn. Ou war bann bon laz dimoun, bann tantin i met laliny ek sa komisyon esper pirat la. Akoz sa enn laboutik Endyen ki mwan mon konn li byen personnelman, akoz i annan en kantite zot en bann Endyen. Zot pa pe egzazere, me i annan, mon pou dir zot, fodre zot respe sa pep. OK? Si sistenm in fail, pa'n atrap zot, me tansyon sa pep i tyonbo zot. E ankor mon pou dir, mon pa ti a kontan vwar Mississippi Masala dan mon pei arive. Akoz i pou danzere pour sa pep. Peter, mon kapab dir en not for ki nou termin lo la pour nou topik konversasyon ozordi. Mon pou dir ou mersi pour vini e mersi pour fransiz osi pour nou adres sa size kartel dan Sesel. E mon swet ou en bon lazournen, Peter. Mon krwar mon'n plen pour ozordi. Mersi bokou, ya. Mersi. E pour dan lakour, nou ti pe fer, byensir, nou ti pe koz lo kartel dan biznes Sesel. Bokou in ganny dir, e parey Peter in fer resorti, tou i depan dan nou lanmen, dan nou pers, nou ki kontrole sa bann keksoz, nou kapab met keksoz anba kontrol, nou konman bann konsomater.